Kona restaurant lo lake ho. Lake. Di Jakaklam. Pi min ke restaurant. Di Jakaklam. An kehordun. An ta ketundun. Dap pen lo. An ketundun jo. Chomepik. Ni mali tum ta thekser dei, chomepikpik han an ta. Mali tum tum ta thekpik dei. To, di nang den den. Oh, langsung ta. Ala prepare sila wong si paganda.